Nina besilo sanibonani babukele emakhaya nawo wonke umuntu obukele le video bengisacela mawumusha kule channel ucofoze usubscribe ubottom ulike ushare ucomment uvule notification ukuze uhlezi unotified ngakho konke okwenzeka kule channel sibuye nezi Hey bafethu umbulazi njengoCommissioner Khumalo uvakale sithi hayi yena ubindekile unembeza bakhuyala into bama baqhubeke engakange ayive ncam into yoba kwenzekani ukubulawa kuka Emmanuel Mbenze kwaze kwavakala into ba yena uBrigadier Julius Mkhwanazi lo uthe maka uthathwe umzimba uyolahlelwa emanzini ayonto encinci la ayondlwane yanetha lanto ayonto nje abangayishalashalaza nje bagqithe kuyo ukuthi inoba besekecingela into ba uBrigadier Mkhwanazi inoba seke popile sekegqithile lo party leyo nisakhumbula mos into ba previously when he came before iMadlanga Commission kwa focuswa kakhulu kulamcimbi onokwenza nama memorandum of understanding noba budlelwane bakhe noKhethi Matlala kwayathathwa nje kwancinci nje kugqithwa apha so ngoku we can confirm into njengoba ebuyile kulapho kuzothethwa khona kungenwa ncam kweza criminal cases abajongene nazo bezeza members ze-EMPD plus ababanye nizakhumbula mos into ba izijolo zakhe akajongene nazo zezabo buqhophololo benzeka pha e-EMPD plus the fact yoba zikhona i-criminal charges abajongene nazo ezifaka ukukidnapwa kwabantu ukuhijackwa kwamatraka into nokwenza nama-precious stone nokutshontshwa kwama-cigarette plus ukubulawa komuntu lona then kuze kuthatha umzimba wakhe uyodisposwa phi edamini so ke ngoku the previous time elapha kwafocuswa kuwo wonke nomnye umcimbi onokwenza noba buqhophololo bukaKhethi Matlala but not ke ngoku obunokwenza nezi criminal charges ngoku buyele zona ningalibalanga ubuya ke phofu soke kweza abantu abayithuba se-IPD abafike bachaza kabanzi ezi-KCAs bafethu kufocuse kakhulu kule yokubulawa ke ngoku singabe siyiconfirma uthe mos xa kefika izolo nge-14 ka-April 2026 kwafocusa kulo mcimbi oba nyenza njani kule nto yokwenza kwama-jurisdictions mos i-EMPD kumele uba ifocusa kwinto nokwenza ne-Ekurhuleni eniphelele khonapho but kubonakala ingathi nina benize nijampe niyokwenza obubugulukudu nakwezinye indawo ongayo territorial so kuye kwafocusa apho kakhulu ke izolo kulapho bekebile khona umntana ezesula ngamathishu ezesiyeka nasebusweni kunzima nje apho hayi kanti akusekuncinci namhlanje uthe efika ndabe ndiwabona amanzi phofu izolo uthe sheme efika wabe esithetha ngongathi ngumuntu ongathi unendlebe enyane engathi aziseva ncam ukuthi ke phofu kuyana kwi-operation yamehlo waphela umntana omuntu usimjongile mamelana uthe efika ndawabona amabhodlela amanzi bawukhe bambekele 4 enayabhanda manzi akhona hayi beza naye bangela kulo mcimbi onokwenza nokubulawa komuntu istori akasithethayo yena ufuna ukuhlala kwelanyala loba yena wavuswa ngo-2 efonelwa nguyako xa kefika yena uthi xa kefika wafika esiva istori sakhe ingathi asivakali ncam waze wahamba hayi uvakale sithi uCommissioner Madlanga nyanyanyanyana ufuna sikukholela into ba wena nje wafika nje uvuswa ngepha kwintatha ngo-2 ekuzeni kokusa uzela nje inobenani uthe kusenjalo weza naye uCommissioner uKhumalo wathi hayi sifuna ukuxelela thina into ba lento ithethayo yinganekwana yinsambatheko awungeke uvuke ngo-2 o'clock uvukela into ba xa ufika uzafike nje uxelelwe ilonto akaxelela yona othi waxelela yona nje xa ugqibile ujika uhambe hayi zamrhomba ii-commissioners kulapho eventually even uCommissioner Khumalo ethe khona hayi awicingi wena into yoba inoba ifamily kaMbenze iyayidinga iclosure into yoba mayazi nyani into yoba kwenzekani ngumntanayo bafethu sithetha ngokubulawa komuntu apha sithetha ngemuntu owathatha umzimba wakhe wayolahlelwa apha so beze naye kakuhle istori sakhona uyeva xa sekethetha into yoba naye uyaziva into yoba kasavakali because ngoku kulapho sebengena khona deep uba okay ufonelwe kwakuyi-operation kabani bese ke funa uyiphika kwale operation ngokungathi ayo EMPD bona bajoyina i-operation befonelwa nguyako okay phofu yakho akasekho bafethu kwayena ne bamdibanisa nokhokho bakhe
uyeza apha uyafika. Xa ufika uthi kwenzekeni khawusithatha usibeke. Hayi yena wathi xa kefika uyakho efika emxelela ngento ngathi bokuyi-success i-operation yakhona apho kwakune-suspect engulo Emmanuel iyi-success into but xa kefika wafika sekebona imoto akazibonayo nezo EMPD qha wasike wabona nje isitori sakhona ingathi asibhadlanga wakwata wahamba. Man uyisenior ubona imoto zasemsebenzini wakho, meaning as drivers isubordinate zakho abantu abadirector kuwe balapha, awunayo indlela ukuba ubabone. Ayikha usixelele kungani uwitness D engafika azosixelela apha into yoba wena wafika waze wathi wena ngumuntu owakhipha idirective oba makuthathe umzimba ka-Emmanuel uyolahlwa. Yintoni into engenza akuxokisele? Phofu esithi yena uBrigadier Julius Mkhwanazi akazange adibane naye. Ukwazelaphi lo muntu lona? Wazinjani into yoba wafika ngoba uvumile mos uzibekile wena kule crime scene apho kwathi kwabulawa khona umuntu. Ke ngoku sokungaphakathi ngaphezulu imoto uyavuma into yoba wazibona imoto bazikhona apha uthi wajika wahamba. Okay, kutheni witness D engeza azocreate istory esinjalo? Ukubangisani? Yini lento engakwenza into yoba angaxoka amanga amakhulu awento yoba these are serious allegations? Awuyavuma kutheni ngohambe kuba bonke nje abantu avela dubuleke nje afuna ukuxokela ngegama lakho. Bafethu ingabe ndiyaxoka into yoba ndinganixelela into yoba uBrigadier Julius Mkhwanazi utheni, kodwa uyabona ba yena hayi bafethu ngoku hayi amanzi ayamtsarha. Uyabona ilanga liyalitshona right now because that is mainly the main thing that they focused on, they dwell on today. Then ke ngoku later on lapho beqalise ukuthatha nakulenye leminye imicimbi Moses ninzi ezi case but nje ilanga balichithe kule case lena. Hayi abadlalanga naye bafethu but bamenze away into yoba esi story akabaxelela sona waze ahambe esazi into yoba asivakali asikho. I was not planning to, but it's my conscience that's eating me, not the legalities. Commissioner Mkhwanazi, do you agree with me that Mr. Mbense's family deserve justice? Commissioners, 100%. And that they deserve to know what happened to their loved one? I fully agree with you. I fully support that. And that people who know what happened have a duty to come forward and tell the authorities what happened. Yes. And it will be bad if you know what happened and you choose to cover up for your colleagues. That's true. That's true. Now, why would witness D wish to implicate you in something so serious if you were not involved at all? And he didn't see you, he did not speak to you. Why would he come public and want to implicate you in something so serious? Remember, commissioners, they've said to them, it's either they call General Khan or they call General or Chief Mkhwanazi. I think by mentioning these two names to him, and whilst they've said that, then there's this person who's appearing. You see, you may conclude, oh, that's why they've said. Maybe it was, if it was not me, another person, they were going to implicate him too. But he says, before that, just pause there. He says you introduced yourself, so he knows that it's you. And it was you who said that he must dump the body in the Nigel River. No, so he's not guessing, he says it was you. My question is, why would he implicate you in something that serious if he does not know you and you were not there? Commissioner Khumalo, let me correct you. He's saying it's either, it's Viandra who told him that I've said. He doesn't say I've said. You see, he said I've said. But out of what they told him before, and it is me who's appearing, he may conclude that that means this is what they were saying. So are you saying he's guessing, he doesn't know that it was you who said the body must be I dumped? didn't, yes. But he mentions you. Why doesn't he say General Khan or the other general? Why does he say Julius Mkhwanazi is the one who directed that the body be dumped in the dam? That's why I'm saying that. That's what I'm saying, that they've said to them, according to statement, or to him,
according to statement. Let us call General Khan or let us call Chief Mkhwanazi. Then Chief Mkhwanazi appears. No, they say they then concluded that they should call the chief Mkhwanazi. That's what I'm saying. And he arrived and he introduced himself and he directed that the body be dumped in the dam. My simple question is, if you were never there and you never saw him, why would he implicate you in something so serious? I mean, this is serious, you know, dumping a human being's body in a dam. It's not like stealing money or stealing stones. It's a human being. Yes. And I don't want to bring other elements. I'm denying it. I'm totally denying it. But what does he Commissioner have Khumalo. against you that he would single you out of everybody who was there and say it is you who said the body must be dumped? It is because they told him so. They told him to implicate you. No, they told him that Chief Mkhwanazi will come to sort this thing out, according to the statement, his statement. Then I'm coming in, they called me after, then I'm coming in. In his mind, I think in his mind, you see, concluded that, that means this is what they were saying. Okay. I've never been part of such things in my life. I've never. I don't believe in violence. I believe in another form of engagement in solving things.